Аефир аҿы адырраҭара «Сабшала», ишәзеиҭаҳҳәоит амш иалагӡаны имҩаԥысыз ахҭысқәа, иалаҳкааз атемақәа. Иахьатәи ҳҭыжьымҭаҿы: Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа Каци қыҭеи Мықәи дырҭааит. Амедицина аусзуҩцәа рзанааҭтә ныҳәа иазкыз аконцерт мҩаԥысит. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет ҳамҭас иаиуит Мықә ақыҭаҿы иԥшааз ахраҿа. Абарҭ атемақәеи егьырҭ ажәабжьқәеи ҳарзааҭгылоит асабшатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа Гәылрыԥшь араион Каци қыҭ даҭааит, уаҟа азыргылара иаҿу агәамсам каԥсарҭа гәеиҭеит. Иара убас атәыла ахада Мықәтәи аӡеизакырҭаҿы аусурақәа шцо дрыхәаԥшит. Ажәабжь ацылҵоит Фатима Гергиаԥҳа. Гәылрыԥшь араион Каци қыҭ иахьаҵанакуа абар шықәсык ҵуеит аинвестпрограмма аҳәаақәа ирҭагӡаны агәам еизгарҭатә ҭыԥ аргылара иаҿуижьҭеи. Уажәазы 5 гектарк инарзынаԥшуа адгьыл ҵакыраҿы агәам анеилырхлак ашьҭахь иаанхо ахькарыԥсоу аҭыԥ азырхиара иаҿуп. Зынӡа уи иазы иазылхын 30 гектар инарзынаԥшуа. Атәыла ахада даҭаан ибеит аусурақәа ахьынӡанеихьоу, иара дазҿлымҳан аиҵахарақәа акрыҟазар ацхыраара ахьырҭаху. Аслан Бжьаниа аҭыԥ зегьы дакәшан ибеит, аусурақәа рымҩаԥысшьа изеиҭарҳәеит, аусзуҩцәа ирҳәеит амшцәгьақәа ирхырҟьаны аусурақәа раанкылара шрықәшәо, ақәа анаулак араҟа аӡы шҭатәоу. Убри аҟынтә аӡы адгьыл аҿынтә иҵымҵырц азы агәам еизгарҭа зегьы иҷыдоу ахҟьала иқәдыршәуеит, анаҩс ахаҳә ықәрыԥсоит. Ари аобиект ахархәарахь ирырҭараны иҟоуп ашықәс анҵәамҭазы. Сейчас ориентировочно этот котлован при правильном использовании и при правильной сортировке мусора должен хватить на 4,5-5 лет для Сухума и для Гулрипшского района. Атәыла ахада Аслан Бжьаниа иҳәеит, ас еиԥш агәам аус ахьадыруло аҭыԥ аныҟала уи даараӡа ишыцхыраагӡоу ҳреспубликазы. Аусурақәа аамҭа ишақәнаго ала, иҵахарада иаҿуп, иҟарҵо ахаҭабзиара хар амаӡам. Ари иҟаҵатәу усуп, избан акәзар, аҳәынҭқарраҿы ас еиҿкаау агәам еизгарҭа абас иахьышьҭарҵо, ашәаԥыџьаԥ иаԥырхагамхо атехнологиала иҟаҵо ҳамаӡам. Ари актәи шьаҿоуп. Ихадоу усуп ҳәа сыԥхьаӡоит, ишақәнаго инаҳагӡоит ҳәа ус агәаанагара сымоуп. Анаҩс атәыла ахада Аслан Бжьаниа имҩахан Очамчыра араион Мықә ақыҭахь, араҟа азыргылара иаҿу аӡы еизгарҭатә ҭыԥ дахәаԥшырц, аха амҩан Амшын Еиқәа афымцамч аусзуҩцәа амҩа хада арлашаразы аусурақәа шымҩаԥыргоз дрыхтыгәлеит. Атәыла ахада дазҿлымҳан аусурақәа ахьынӡанеихьоу, урҭ анхыркәшахо. Иабанӡаҟало? 605 опора ахьынӡарсу убранӡа. Абанӡарсу? Ара ду ҟалоит, Кәыдрынтәи. Кәыдрынтәи ара ду ҟалоит, анӡа алашара ҟалоит, амза 10 ииулинӡа ҳазҭоу ашықәс, ус ами? Ааи. 10 акәу, 15 акәу? 15. Очамчыра араион Мықә ақыҭан зыргылара иаҿу аӡеизгарҭатә ҭыԥ аҿы аҭагылазаашьа зеиԥшроу ибарц азы атәыла ахада аобиект даҭааит. Акапиталтә ргылара аусбарҭа аиҳабы Ҭемыр Агрба Аслан Бжьаниа изеиҭеиҳәеит аусурақәа ахьынӡанеихьоу. Атәыла ахада дазҿлымҳан иҟоу аԥынгылақәа, аусзуҩцәа ирҳәеит аԥырхага шрымам, ԥаралагьы ишеиқәшәо. Атәыла ахада аӡеизкырҭақәа дрыхәаԥшит. Иазгәаҭатәуп ари аобиект ишалнаршо Очамчыра ақалақь аҿы инхо ауааԥсыра еиԥҟьарада аӡы роура. Насгьы афымца лашара азы ауадаҩра ҟамларц азы агенератор ықәыргылахоит. Араион азыҳәан Очамчыра ақалақь иазкуп. Аӡымҩангагақәа хәышықәса раԥхьа иҟаҵан, ари аӡы еизгарҭоуп. Анкьа иҟаз аӡы еизгарҭа галереиа ҳәа ахьӡуп. Уи иаҭаху аӡы аизгара алҵӡом, избан акәзар, аӡиас ашьҭра есааира иаԥсахуеит. Убри аҟынтәи абра иҟарҵеит арезерв, абраҵәҟьа иҟалоит аскважинақәа, убраантәигьы аӡы ҭалалоит. Абри аӡымҩангага атрасса иҟарҵаз, уи макьана аус ауӡом, уи иахәаԥштәуп. Ахаҭабзиара зеиԥшроу гәаҭатәуп. Уи атәы макьана ҳазҳәаӡом, Тимур, ус ами? Уи нас шәахәаԥшып, акакзар ишәыҽеип. Очамчыра араион, Очамчыра ақалақь аҟны иқәынхо ауаа рзыҳәан ихадаҵәҟьоу азҵаарак ӡбазаауеит. Араҵәҟьа алашаратәы азҵаарак ӡбоуп, арезервны генераторгьы ҟалоит, убри аҟынтәи Очамчыраа ҳаԥхьаҟа аӡы рауеит. Ақалақь, уа ақалақь аҩныҵҟагьы апроблемақәа ыҟоуп, уи иаанагаӡом. Ақалақь аҟны аӡы анаугалак, уаантәи уаҭахцыԥхьаӡа, уаатәи аӡымҩангагақәагьы рҭагылазаашьа, рхаҭабзиара бааԥсуп. Уигь хазы иӡбатәуп. Убри аҟынтәи, нас, аԥхьатәи ашьаҿа ҟаҵатәуп, уи ҟаҳҵеит. Ари аӡеизгарҭатә ҭыԥ аҿы аусура хадыркәшараны иҟоуп ҳазҭоу ашықәс нҵәаанӡа. Фатима Гергиаԥҳа, Арина Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳазҭоу амчыбжь азы Аԥсны агәабзиарахьчара аминистр Едуард Быҭәба ҳреспублика ахәышәтәырҭақәа русзуҩцәа ирыдиныҳәалеит амедицина аусзуҩцәа рзанааҭ ныҳәа. Хаҭала иранаишьеит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа ихьӡала аџьшьареи агәабзиарахьчара аминистрра аҟынтә амедалқәеи аҳаҭыртә бӷьыцқәеи. Убас амедицина аусзуҩцәа рзы Ражден Гәымба ихьӡ зху аҳәынҭқарратә филармониаҿы еиҿкаан аныҳәатә усмҩаԥгатә. Ҳтәыла амедицина аусзуҩцәа рзанааҭтә ныҳәа рыдиныҳәалеит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа. Дорогие друзья, поздравляю всех медицинских работников с профессиональным праздником. Ваша профессия почётна и благородна. К ней всегда особенное уважительное отношение, ведь быть медиком — это призвание. Искренне благодарю вас всех, специалистов всех звеньев, за самоотверженный труд, верность врачебному долгу, чуткость и внимание. И сегодня многие из вас встречают свой профессиональный праздник на дежурстве. Ваша работа круглосуточная и не знает перерыва. В период борьбы с коронавирусной инфекцией вы всё время были на передовой, не зная отдыха, не видя свои семьи, вы боролись за жизни и здоровье пациентов. Я говорил вчера в послании Народному собранию, парламенту Республики Абхазия о том, что COVID-19 стал серьёзным вызовом для системы здравоохранения Республики Абхазия. Мы сделали всё возможное для того, чтобы обеспечить лечебные учреждения всем необходимым для лечения пациентов. Безусловно, государство будет оказывать максимальную поддержку в сфере здравоохранения. В частности, планируются ремонтно-восстановительные работы в специализированной психоневрологической больнице и строительство новой республиканской детской больницы. Но самая главная движущая сила — это вы, медицинские работники. Дорогие друзья, желаю вам успехов и, конечно, то, что вы приносите нам, крепкого здоровья. С праздником! Мною сегодня подписан указ о награждении орденом Ахьӡ-Аԥша третьей степени за большие заслуги в борьбе с распространением коронавирусной инфекции COVID-19, высокий профессионализм орденом Ахьӡ-Аԥша третьей степени награждены Арчелия Анжела Алексеевна, Беляева Алла Ивановна, Бжинава Давид Онерьевич, Гулия Херсина Херсоновна, Качарава Ирма Михайловна, Лакоба Сария Дауровна, Тарба Виктория Борисовна, Хварцкия Яна Анатольевна. Аусмҩаԥгатә иалахәын Аԥсны аԥыза-министр Александр Анқәаб, Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба, аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ, ақыҭанхамҩа аминистр Беслан Џьапуа, аиҳабыра рхаҭарнакцәа. Амедицина аусзуҩцәа рҿаԥхьа иқәгылеит аԥсуа естрадатә шәаҳәаҩцәа. Дара аусмҩаԥгатә ныҳәак аҳасабала ирыдыркылеит. Ииасыз ҩышықәса акыр иуадаҩын, аха ус шакәызгьы, аҳақьымцәа ламыс цқьалеи ҭакԥхықәралеи рус нарыгӡеит. Амедицина аусзуҩцәа дара рзы еиҿкааз аконцерт гәахәара дула ирыдыркылеит. Ирзыҟаҵаз агәцаракра ҭабуп ахырҳәааит. Иашакҵәҟьаны даара ҳус ӷәӷәоуп. Ҳара ковид ҳәа иҟаз, ҳхаҳгаз, ажәлар зегьы ҳрыдгыланы, зегьы ҳрыцхраауан. Сара Аԥсны жәлар иқәынхо ауаа зегьы гәык-ԥсыкала ишәзеигәырӷьашьоит агәабзиара. Ҳара иаҳхысыз апидемиа уаҳа ари аҩыза Анцәа иҳаумырбан. Агәабзиара, агәамч Анцәа ишәиҭааит зегьы ҭаацәаныла. Шәгәырӷьааит, шәыччааит, иҭабуп идуӡӡаны иаҳзеиҿыскааз абри аҩыза аконцерт. Иашоуп, апандемиа ҩышықәса иҟаз аџьабаа дуӡӡаны иарбеит Аԥсынтәыла, адунеи нхыҵ инамаркны хыблагьы. Аха абриаҟара бзабаа збаз, абриаҟара џьабаа збаз ҳауаажәлар амедицинтә усура аҟны Зегьы ирыдысныҳәалоит иахьатәи амш. Аконцерт цәгьала ибзиоуп, ҳгәы иаахәоит иахьатәи амш изызку азаҳа. Ари амчыбжь азы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны адоктортә диссертациа ихьчеит аҭоурыхтә факультет аҭоурыхи археологиеи аетнологиеи ркафедра адоцент Гәырам Гәымба. Адоктортә усумҭа зкуп Кавказ Аладатәи агәҭа иахьаҵанакуа актәи ашәышықәса ҳера ҟалаанӡа имҩаԥысуаз аетнокультуратәи, амиграциатәи, аетнополитикатәи процессқәа. Адоктортә диссертациа алкаақәеи ихадоу ахырхарҭақәеи кьыԥхьуп ҩ-монографиакны. Иара убас адиссертациа атемала иҭыжьуп 26 усумҭа. Гәырам Џьота-иԥа, шәусумҭаҿы иарбан ҭҵаарадырратә ҿыцрақәоу иҟоу? Аладахьтәи Кавказ агәҭаҿы имҩаԥысуаз абри аетникатәи аполитикатә процессқәа. Еиҳараӡак ҳара Аԥсынтәыла аԥсуаа жәлар ажәытәӡаны амрагыларахьтәи ҳгәылацәа иҟаз дарбан? Шьҭрала изхылҵшьҭрадаз? Иарбан жәларыз убра инхоз? Актәи зқьы шықәса аан, аҩбатәи азқьы шықәса ҳера ҟалаанӡа. Убри нас иарбан ҳәынҭқарра уа иҟаз, изхылҵшьҭраз убарҭ аҳәынҭқаррақәа, ақырҭцәа Кавказ ианбақәнагалеи, иарбан шәышықәсоу, иарбан зқьышықәсоу, раара изыхҟьеи, уаанӡа иабанхоз, уаанӡа иабантәи, излааи, ианааи, Кавказ ажәларқәа ара Аладатәи Кавказ инхози ақырҭцәеи дареи реизыҟазаашьа шԥаҟаз, абри акультуратә, аполитикатә процессқәа шԥацоз, уаанӡа иҟашьақәгылаз аҳәынҭқарра, ақырҭцәа анааи ара аҳәынҭқарра шьақәгыланы иҟан, нас дара урҭ реизыҟазаашьа шԥаҟаз, иарбан ҳәынҭқарроу ашьҭахь ишьақәгылаз, уи қырҭуа ҳәынҭқарразу, даҽа жәларык иҳәынҭқарра иртәызу, нас ҳара усҟан уаанӡа инхози ари ҳара ҳаигәыларацәа, еинбаԥцәеи, ақырҭцәа анбаҳабжьалеи, убарҭ азҵаарақәа, ус абри иара ибан культуратә процессқәеи иаакәыршо иҟоу Кавказ ажәларқәа дареи реизыҟазаашьа шԥаҟаз, убарҭ азҵаарақәа роуп изызку адиссертациа. Шәгәы ишԥаанаго, шәыҭҵаарадырратә усумҭа аԥхьаҟа иацызҵо, еиҳа инарҵаулан аус адызуло аҿар ҳамоума иахьа? Иаҳҳәап, уаанӡа абри асовет аныҟаз агьыз, усҟан абри аҳәынҭқарра даараӡа ахшыҩзцара азыруан анаука. Аԥараӡа, ишахәҭазар аԥара шьҭарҵон, анаука знапы алаку, иҭаацәа ибаратәы, ихы ибарц азыҳәан. Аха уажәы ҳара нас Аԥсны аҳәынҭқарраҿы уи еиԥш анаука аганахь знапы зку рҿы аҳәынҭқарраҿы ахшыҩзцара ыҟаӡам. Ауаҩы ихы ныҟәигаратәы, иҭаацәа ныҟәигаратәы еиԥш анаука даҿызар, даара иуадаҩуп, иауӡом. Убри азыҳәаны аҿаргьы анаука ахь рхы дырхаӡом, рхы рызныҟәгаӡом азыҳәаны иахьа. Убри аҳәынҭқарра даара ахшыҩзцара азыруроуп. Убри иахьа аҳәынҭқарра аҟынтәи ахшыҩзцара азырымур, даара ашәарҭара иҭагылоуп уаҵәтәи аԥсуа наука. Уи азыҳәангьы, ус уҳәаргьы ҟалоит, иахьа аҿар изҭаху, уажәы ауниверситет аҿгьы иаабоит, изҭаху, анаука напы алакы зҭаху ишыҟоу ауаа. Уи нас изҭаху адагьы, уи аталант умазароуп. Аталант змоу ауаа шыҟоу иаҳбоит, уахь иааиуеит, аха ауниверситет ианалгалакгьы рхы рызныҟәгом, даҽа усурак ахь ицоит. Ус адагьы нас уажәы ҳара аҭагылазаашьа ус иҟалеит, абри анаука иаҿу аҵарадыррагьы иахьа Аԥсны иҟақәоу рҿы ауниверситет ицентрхо иалагеит, уа аҭагылазаашьа аԥҵахеит. Аиҳабыра, ауниверситет аиҳабыра аҭагылазаашьа абас иаԥырҵеит, анаука иазҟазоу аҩныҟа ишҟа инеиуа аҭагылазаашьа иоуратәы. Уажәы ааигәагьы акандидат диссертациақәа ахьчарақәа ҟалеит, уи даара угәахәаратәы даараӡа иҟоуп, аха уи иазхаӡом. Аҳәынҭқарра иазеиԥшны аҿар анаука иадгылатәуп, иадгыларц азыҳәан, еиҭарагьы исҳәахуеит, аҭагылазаашьа ҟаҵатәуп. Мықә ақыҭаҿы иԥшааз ижәытәӡатәиу аорнаментқәа зну ахраҿа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҭоурыхтә факультет ҳамҭас иаҭоуп. Уажәшьҭарнахыс уаҟоуп иара аҭыԥ ҷыда ахьааннакылало. Шәахәаԥш анаҩстәи анҵамҭа. Леон Адлеиба аҭоурыхтә факультет актәи акурс аҿы аҵара ицоит, иара Очамчыра араион Мықә ақыҭан дынхоит. 2014 шықәса рзы игәылацәа анышә анԥырҟоз, аџьаз иалхыз ахраҿа ыҵырхит. Уи ашьҭахь ирԥыхьашәаз акыраамҭа аҩны ирзышьҭан. Леон аҭоурых аҭҵаара инапы алакын, иазырӡбеит уи ахраҿа иара ирҭарц. Арԥыс гәыҩбарак изцәырымҵыкәа, иаразнак ахраҿа аҭоурыхтә факультет ахь иааигеит. Сара ҵара сҭамлаӡацызт, егьин еиҭах исыздырӡомызт иара уамак ишыҟоу, изызку. Арахь аҵара санҭала ашьҭахь аекспонатқәа анызба, еиҭах амузеиқәа рахь исахәаԥшын, еиԥшқәаз ҳәа акы збон, исгәалашәеит нас ишсымаз, машәыршақәа анышә шыржуаз ирԥыхьашәеит, абри саҵара санҭала ашьҭахь аҭоурыхтә факультет ахь ииазгарц азыҳәан исыӡбеит. Са исгәаԥхеит аҭоурых аҭҵаара, еиҭах егьи сҭахуп ҳара ҳАԥсынра аҭоурых еиҳа инырҭбааны аҭҵаара, еиҳа исдыруазарц, еиҳагьы исылшозар, еиҳагьы аҭоурых, ишԥасҳәари, анҵақәак ҳәа ҟасҵап ҳәагьы сгәы иаанагоит. Аҭоурыхтә факультет аҿы 10 шықәса инареиҳаны иҵуеит амузеи аартны ирымоуижьҭеи. Араҟа астудентцәа рныҟәарақәа раан ирыԥшааз аекспонатқәа цәыргоуп. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҭоурыхтә факультет адекан Алик Габелиа иҳәоит, урҭ рхыԥхьаӡараҿы ишыҟоу ирзааргазгьы, уажәы ааигәа рыстудент иааигаз ахраҿа ижәытәӡатәиқәа рахь иԥхьаӡоуп. Ахраҿ, ижәбазар акәхап, даараӡа ирԥшӡаны иҟаҵоуп, орнаментла иқәҵаны иҟаҵоуп. Уи иаанаго уиоуп, убри ахраҿ зтәыз, ну, акы змаз, аԥсы зжаҿ иатәыз зегьы убраҟа ирыжуаз, даараӡа акы змаз иакәзар ҟалон. Макьана иаартны ҳҳәар ҳазҳәом иарбан аамҭоу изҵанакуа. Избан акәзар, археологцәа, ҳколлегацәагьы зегьы идҳарбароуп, ҳахәаԥшыроуп, ианыҟаҵаз, иҟазҵаз, иахьынтәаанагаз, џьарантә иаанагазар. Аха сгәаанагарала уи џьара иаанамгеит. Иара аџьаз иалхуп. Аԥсны анаӡааӡаӡа аџьаз алхқәа раӡааз ирацәоуп. Алик Габелиа иҳәеит ишырацәахаз чёрные копатели ҳәа изышьҭоу археологцәа. Дара Аԥсны иалган ирго аекспонатқәа маҷым, иҳәоит иара. Наӡааӡара акәым, егьырҭ атәылақәа рҿгьы даара рҿиара иоуеит абри археологиа еиқәаҵәақәа ҳәа, мамзаргьы урысшәала иаҳҳәозар, чёрный археолог ҳәа. Убарҭ археологцәа, археологцәа ҳәа ҳазҳәом, аха убарҭ аԥшаахқәа зыԥшаауа Аԥсны иалган иргоит, ирҭиуеит, уи ирацәоуп Аԥсны анаӡааӡараҿы. Насгьы ҳажәларгьы џьара ԥшаахк анырбалак, зны-зынла ирҵәахуеит, даараӡа ана иҵаауеит, ара иҵаауеит, абри зыԥсахарызеи, иаҳҭир, иаҳнаҭо егьи ҳәа. Џьоукы ргәаанагоит абас ԥшаахк рбар, абри рус финанстә ҭагылазаашьа абри ала идырҽеир ргәы иаанагоит. Аха ара уажәазы абри ахҭыс, хымԥада, иҿырԥшыга сара сҭахуп. Абри Леон, насгьы уа икәша-мыкәша инхоз ажәлар, анхацәа избаз, ирымҵәахит, амузеи ахь иҩны имцеит, идмырбаӡакәа. Ус ауп ишыҟаз, идмырбаӡакәа, абас, абас иаҳбеит, абри изыԥсахыз ҳәа иҵаауан. Аха мап, арҭ Леон ирҭеит, Леон аҵара шиҵаз здыруан ара, насгьы ара иман дааит, убри ҿырԥшыгас иҟаларц ҳҭахуп. Астудентцәа ракәзар, апрактика аҳасабала аԥхын Аԥсны ахи аҵыхәеи иаҭааны аԥшаарақәа мҩаԥыргоит. Дара уи гәахәара дула рхы аладырхәуеит, иҳәоит адекан. Ргәы иҭоуп иаарласны Мықә ақыҭаҿгьы аԥшаарақәа рымҩаԥгара. Астудентцәа зегьы Аԥсны анаӡааӡара ҳакәшан иаҳбоит, насгьы Аҟәатәи абаашаҿы археологиатә ԥшаарақәа мҩаԥаагоит. Абра ижәбо, амузеиаҿы ижәбо, еиҳараӡак абарҭ аԥшаахқәа зегьы абри археологиатә практика иалагӡаны иҳаԥшааз роуп. Аха иазгәасҭар сҭахуп, абри археологиатә практика акәымкәа, ус ауаа машәырла ирбо наҳзааргогьы ыҟоуп. Сынтәа аԥхын иули мзазы, иули, август мзазы ҳара имҩаԥаагоит археологиатә ԥшаахрақәа актәи акурс алархәны. Хымԥада, убри аамҭазы, ииуль, макьана исызҳәом иарбан аамҭаҵәҟьоу, аха астудентцәа ҳаман ҳцоит Мықә абри иахьырԥшааз ааигәа-сигәа аԥшыхәрақәа. Ус наҳҳәо ауп, археологцәа аԥшыхәқәа мҩаԥаагоит. Џьара ижтәызар, џьара ирыцқьатәызаргьы, насгьы уа инхоз ауаа ҳразҵаауеит, абас иҟоу акыр рԥыхьашәоума, насгьы усоуп, есымша ақыҭауаа ирԥылоит машәыршәа. Иахьазы имаҷым афакультет амузеи аҿы ицәырго аекспонатқәа, дара зегьы рхатәы ҭоурых рымоуп. Араҟа иуԥылоит анышәаԥшьлых, аихалых, арԥшӡагақәа, ахаҳәлых уҳәа, ажәытә аамҭазы ахархәара змаз амаругақәа. Есааира маҷ-маҷ акәзаргьы, амузеи аекспонатқәа рыҽдырҭбаауеит. Фатима Гергиаԥҳа, Кәасҭа Ԥарлиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Гәылрыԥшь араион аҿы инхо Фаина Зыхәба Багаҭелиа ахәыҷқәа рааӡареи ахәмаргақәа рыӡахреи қәҿиарала еилалыгӡоит. Ҳҭыхратә гәыԥ лҭааит лнапы злаку аус шәҳарбарц, шәахәаԥш иазҳархиаз анҵамҭа. Багаҭелиаа рҭаацәара Уарча ақыҭаҿы инхоит. Фаина Зыхәба Багаҭелиа ҩыџьа ахшара дрануп. Аамҭала аус луӡом, уажәы лымчи лылшеи лыԥҳацәа рааӡара иазырхоуп. Дара рылахҿыхреи ргәырӷьареи лнапкымҭақәа рыла ихалырҭәаауеит. Фаина ахәмаргақәа лӡахуеит, зегьы иреиҳау аҵанала ҳалагоит лусумҭақәа ртәы шәзеиҭаҳәара. Интерьерный гном ҳәа иашьҭоуп. Нас, аиаша азыҳәан, сара сыԥшәмагьы инапы ҟазоуп, иара злагылоу акаркас инапала иҟаиҵеит. Аматериалқәагьы, нас, ус еиқәҳаршәеит ҳәа, иареи сареи ҳаицхырааны. Метрак ауп, аамҭала, нас, ари хәыҷык иуадаҩхеит, избанзар, нас, еиҳараӡак уахынлоуп санаҿу. Мчыбжьык аҟара сцәагазаргьы ҟалап, аиаша азыҳәан, аха, нас, уажәы аҽынла уадтәалар, иҵегьы хәыҷык, нас, аамҭала иаркьаҿны иҟалоит. Иара убас Фаина илӡахуеит угәы шьҭызхуа аԥшшәқәа ирылху еиуеиԥшым ажьақәа. Урҭ еиҳа имаҷны аамҭа ргоит, аха рыԥшра ҷыдала дазнеиуеит. Иаҳҳәап, абри аҩыза ажьа шаҟа аамҭа шәадхалои, насгьы абри аԥштәы алхра, иара излаҟаҵо алхра шәышԥазнеиуа? Ари ажьа иаҳа исзымариоуп, аиаша азыҳәан, ани интерьерный гном иаасҭа, избанзар, авыкройка згоит, нас, инақәҵаны, иаарласшәа, нас, иаҳа, нас, аамҭала иаҳа сарманшәалоит, аиеи. Агьырахь, нас, аԥштәы иашәуама, убри атенденциа ҳахәаԥшуеит, нас, уажәы ишаҳдыруа еиԥш, амолодежь зегьы уажәы аворотник, нас, имодоуп ҳәа ҳаԥхьаӡоит. Сгәы иаанагеит абри сжьагьы хәыҷык аворотник азасҵап ҳәа. Тильда Заяц ахьӡуп, иара ахатә стиль амоуп. Шаҟа аамҭа шәадхалои ас еиԥш иҟоу ажьа? Абри ҩымш садхалар алшоит, ҩымш, хымш. Фаина занааҭла ддизаинеруп, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет далгеит. Асмҽха акы ҭбаала ахәмаргақәа рыӡахра ахшара анлоу ауп даналага. Агәыбылра зсыркыз схәыҷқәа роуп, аиаша азыҳәан, убри алоуп сзалагаз. Абри раԥхьатәи сусумҭоуп, Тильда Заяц ҳәа изышьҭоу. Аҳа, ари сыԥҳа еиҳабы лзыҳәан ауп изаасҵаз, нас убыс, убыс хәыҷ-хәыҷы, нас саланагалеит. Ус сгәалаҟазаара шьҭнахуеит, уи сара исгәаԥхоит, сара истәуп ҳәа исыԥхьаӡо. Ҭынч стәоит, нас, абри хәмаргак абри ишԥаҟало ҳәа сазхәыцуеит, нас, ахәыҷқәагьы гәырӷьоит, убырҭ хгәырӷьо, саргьы саргәырӷьоит, насгьы ахәыҷқәа рыдагьы аиҳабцәагьы ушьҭа иашьцылахьеит, даи ҳарби иҟабҵаз ҳәа, нас ушьҭа исарҳәоит. Фаина аныҳәақәа символра рзызуа ахәмаргақәа лӡахуеит. Ашықәс ҿыц иазкын, аиаша азыҳәан, ҳамҭас изысҭақәаз рацәаҩын, убыс абанҭ агномикқәа, нас усҟан ҳауацәа, ҳҭынхацәа, нас, сҩызцәагьы, нас ҳамҭас ирысҭалон. Схәыҷқәа рзыҳәан иҟасҵақәаз абарҭ роуп. Аԥсыӡла азыҳәан, нас, икнаҳҳауан егьин, нас иԥымҽырц, икаҳаргьы, нас ахәыҷы икналаҳарц, уи азыҳәан ауп абас изаасҵаз. Фаина Инстаграм аҿы лсоциалтә даҟьахь илӡахуа ахәмаргақәа анҭалҵа, урҭ згәаԥхоз ауааԥсыра лыдҵаало иалагеит. Убыс саргьы саланагалеит, ҳаргьы ҳзааԥҵароуп ҳәагьы, нас, исҳәо ианалага, нас сазхәыцит, абри салагап ҳәа, усгьы аҩны схәыҷқәа сара акы салагап сҳәан, уигьы сзанааҭуп ҳәа сыԥхьаӡан, убыс саҿуп. Аха усҟар азаказқәагь згар сҭахӡам, избанзар абри саамҭа сацклаԥшуеит, нас уаҩгьы акы дынсырхар сҭахым, нас убри сазхәыцуеит, саамҭа шыҟоу егьи, нас схәыҷқәа сара, урҭгьы макьана ихәыҷқәоуп. Ахәмаргақәа рыӡахразы Фаина аԥхьаҟагьы агәҭакқәа лымоуп, урҭ рыхкқәа ирыцысҵар сҭахуп ҳәа азгәалҭоит лара. Алақәагьы убригьы салагар, уигьы сгәы иҭоуп, аха нас убри хәыҷы-хәыҷла сазнеиуеит. Уажә азыҳәан нас абарҭ ажьақәа рыла, абарҭ агномикқәа, Нас еиуеиԥшым иҵегь ахәмаргақәа, ус апланқәа сымоуп, аха хәыҷы-хәыҷла уи сазнеиуеит. Схәыҷқәагьы убри шьҭырхыр, сара мап ацәыскрым, избанзар уи даара интересуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Ус сара ус сгәаныла исҳәоит, нас сыԥҳацәагьы, нас интереск шьҭырхыр, нас даргьы инарыгӡап ҳәа. Сыԥшәмагьы астол ӡахырҭагьы иара иоуп исзаазҵаз. Абас ала, иахьатәи аамҭазы зыхшара зааӡо Фаина лзанааҭгьы аганахь иаанымхеит, аҩнусқәеи иареи еилалыгӡоит. Амра Зарандиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Абас иҟан адырраҭара «Сабшала» иахьа. Сара, Амра Зарандиаԥҳа, абзиараз ҳәа шәасҳәоит, аха Аԥсуа телехәаԥшра аусура иацнаҵоит, даҽаџьара ииашәымган.